Bevale ngamatayara avuthayo abahlali kwiingingqi eziphakathi kweXhorha noMgqumo kuhola wendlela u-N2 batyhola ngelithi yiminyaka eliqela becela ukwenzelwa indlela yetha. Le ndlela lena kuthiwa yayikhutshiwe kwakuqala kuseko uPremier uKivit. Imali yayo yayikhutshiwe kwakuqala kusithiwa iza kwenza le ndlela. Ihambile ke zalandelelana ke ii-Premier zilandelelana zingena ingade yenzeke le nto letha. Le migushuzo ichaphazele iinkonzo eziquka ezempilo nezikolo. Andiphathi kakuhle qha ndixakiwe andazi ndizawuthini. Kwawuthi nxa kuvuleleke le nto othatha iipilisi. Ngoba le nto itoyitoyo yalo nam ndikuyo ndiyayifuna. Kunzima kule lali ngoba abantu abaninzi apha abaphangeli. Oomama abaninzi bayathengisa, bathengisa ifruti kule dolophu ikufutshane kuthiwa yiXhorha. Now zathi ngoku kukho le protest action abakwazi nokokubana bahambe baye eXhorha bayokuthengisa. Umphathi wezothutho kweli phondo kulindeleke ukuba eze kudibanisa amehlo naba baqhankqalazi ngomvulo. U-Executive Mayor indeed wayethunyiwe ngabahlali balapha eMqanduli into yokubana bayowathathela no-MEC of which u-Executive Mayor uyenzile loo nto leyo. Ewe le area i-under u-KSD municipality but indlela yona i-under u-provincial government and that's why kufuneke ibe ngu-MEC o-intervenayo apha. Ikomishoni yamalungelo oluntu ithi iphambi kwesebe ingxelo engobume beendlela zeli phondo ezikwimeko emaxongo yaye ilinde ilizwi lokuyilungisa le meko nanjengoko inkulu baphathiswa sele igunyazisile. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMqanduli, eMpuma Koloni.